では本イベントに参戦するワールドクラスの選手たちを紹介しましょう。 Coming to the stage first is an athlete known for his toughness, relentless pace, and immense power. At 173, he will make his lightweight debut. Put your hands together for the Japanese beast, Hiroyuki Tezuka! Up next is a true Japanese martial arts icon who is on the hunt for his 50th career victory. Please welcome the former four-time one lightweight MMA champion of the world, Shinya Aoki! Stepping onto the stage now is a four-time BJJ world champion and an undefeated former MMA world champion. Here is Rafael Lovato Jr. Standing across from him at 173 is this man. He is a two-time ADCC world champion and one of the best American submission grapplers in the game today. Please welcome the one, the only, Giancarlo Baldoni! Next up is a decorated Japanese striker who will be making his promotional debut. He is a three-time K1 champion who is ready to make an impact. Please welcome Hiromi Wajima! Coming to the stage now, this 6'4" phenom is the one bantamweight Muay Thai world champion. But at 173, he will move up a weight class and compete in kickboxing. Show some love for Nabil Anand! Now, let me introduce to you one of Japan's fastest rising kickboxing superstars. This man is the former K1 champion, and he will be seeking his 13th straight victory on Sunday. Give it up for Yuki Yoza! And he will be facing one of the greatest pound-for-pound strikers on the planet today. He is the reigning one flyweight kickboxing world champion and the former one bantamweight Muay Thai world champion. Presenting the kicking machine, Supalek! Gracing the stage now is one of Japan's most beloved fighters. He is a three-time K1 champion who brings excitement wherever he goes. Make some noise for Rukia Anpo! Next is his opponent. He's a three-time kickboxing world champion and has defeated some of the sport's most legendary names. Please welcome Marat Grigorian! Next up is a fearless warrior who brings the intensity and fire every single time he sets foot inside the circle. Please make some noise for the Bosnian menace, Denis Puric! And standing across from him will be this man. He is one of Japan's biggest superstars. He's a three-division K1 champion and the #2 ranked kickboxing contender. Please put your hands together for the natural born crusher, Takeru!
Stepping on stage now is an undefeated powerhouse who will challenge for the one lightweight MMA world title. Here is Alibeg Rasulov! And standing across from him is one of the most dominant competitors in ONE history. He is the reigning ONE lightweight MMA world champion and the ONE welterweight MMA world champion, presenting Christian the Warrior Lee! Coming to the stage next is a true legend of the game. He is the most dominant ONE bantamweight Muay Thai champion ever. And on Sunday, he will challenge for the vacant ONE flyweight Muay Thai world title. Please put your hands together for Nong Oh! Now, let me introduce to you his opponent. This global sensation is a former 6-time ONE flyweight Muay Thai world champion, and he looks to reclaim gold on Sunday. Please make some noise for the Iron Man, Rodtang! Next up is a Thai veteran who owns 105 career victories. And he has the chance to make history when he challenges for the inaugural ONE atomweight Muay Thai world title. Put your hands together for Noom Surin! And here comes his opponent. This generational talent is a 10-time Muay Thai world champion. And on Sunday, he looks to become the first ever ONE atomweight Muay Thai champion of the world. Give it up for Nadaka! Now, let me introduce to you the athletes who will be competing in the co-main event of ONE 173. First up is a man who has already conquered one division. And on Sunday, he will move up to a new weight class and attempt to become a 2-division king. Please welcome the ONE strawweight MMA world champion, Joshua the Passion Parcio! And standing across from him is the man who captured the ONE flyweight MMA world title right here in Japan earlier this year. And on Sunday, he makes his first world title defense on home soil. Let's hear it for Yuya, the little piranha, Wakamatsu! And finally, it's time to introduce the main event athletes. Coming to the stage first is a multi-time K1 champion and one of Japan's greatest kickboxers today. Ladies and gentlemen, presenting the ONE interim featherweight kickboxing world champion, your hometown hero, Masaaki Noiri! And he will be facing this man, considered by many to be one of the greatest pound-for-pound kickboxers. Show some love for the reigning ONE featherweight kickboxing world champion, Superbomb! And finally, please give a very warm welcome to the ONE Championship Chairman and CEO, Mr. Chatri Singh Yato!
ではここでワンチャンピオンシップチャトリシティオートン会長兼 CEO を温かい拍手でお迎えください。こんばんは皆様。Good evening Japan, Good morning America, Good afternoon Europe, to all of our fans around the world. それでは質疑応答に移りたいと思います。言学というかこれです。ノイリー選手お聞きしたいんですけども、スーパーボウル選手が、ノイリー選手のその KO して倒すという宣言に対して、それは夢に終わるみたいなですねことをおっしゃってるんですね。それについて聞いてどう思いましたか。はい、そうですね、なんだろうな、前回の試合を超えるという意味では、僕は玉試合戦以上の衝撃を与えないといけないと思いますし、それ以上の KO を見せないといけないと思ってるんで、それは11月16日、必ず実現させるんで、はい、大丈夫です。安心してください。The question is to Masaki Noiri. And earlier, you said in the media that you're going to knock out Superbon, and Superbon, having heard that, said you're dreaming. And what are your thoughts about this again? And the answer from Noiri was, well, I defeated Tawan Chai. That must have been a shocking event to the many of the audience. And I think I have to do better than that. That would create a bigger shock and a bigger KO. So in that sense, on November 16th, I'm going to get the job done. スーパーボウル選手は今のノイリー選手の言葉を聞いてどう思いましたでしょうか。So Superbon, hearing the comment from Noiri, any thoughts on that? ครับผมคำถามนี้นะครับอยากจะถามตัวของซูเปอร์บอลครับหลังจากที่ได้ยินว่าตัวของโนอิรินะครับผมเขาบอกว่าจะสามารถที่จะน็อกเอาท์ตัวซูเปอร์บอลได้นะครับผมตัวของครั้งที่แล้วเนี่ยเขาสามารถจะน็อกเอาท์ตะวันฉายได้เขาว่าอยากจะสร้างช็อคให้กับโลกอีกครั้งหนึ่งตัวซูเปอร์บอลมีอะไรอยากจะตอบเขาครับผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับผมมาที่นี่เพื่อจะป้องกันแชมป์และผมจะไม่มีวันพลาดและผมจะเอาชัยชนะกับประเทศไทยให้ได้แน่นอนครับ I don't think it's going to be that easy. I'm here to defend my belt. I'm going to bring that belt back to Thailand. そんな簡単にはいかないでしょう。私はこのベルトをタイに持ち帰るためにこの試合をします。防衛してみせます。オリコンニュースの五十嵐と申します。安保選手に質問させていただきます。ここ数戦は非常にチャレンジングな試合が続いてましたけれども、ワンデーの初戦を数日後に控えて今の気持ちの高ぶりについて教えてください。驚くぐらい自分の今落ち着いてて、ここ数戦本当に、大事な試合、どの試合も大事なんですけど、大事な試合をたくさんしてきましたけど、この試合が本当に、自分の中でもキックボクシングっていう競技においての集大成だと思ってるんで、誰がこのワンのこの階級のチャンピオンになるべきなのか、この試合で証明しようと思ってます。はい。The question is to Anpo, and the question is this: in the last few matches, you've had some challenging the matches, and how are you feeling, and what are your thoughts going into this one debut match? And the response from Mr. Anpo was, well, I'm surprisingly calm right now, and every match is obviously important, but this one in particular, but I'm positioning this kickboxing match as a pinnacle of my kickboxing career, and I will come out victorious. 久しぶりにキックの練習されたかと思うんですけれども、蹴れる喜びっていうのは感じられましたか？めっちゃ感じましたね。やっぱりもともと蹴りが得意ですし、でその分苦手だったボクシングについても、前回前々回の試合でボクシング技術はすごい伸びたし、それをやっと表現できるのが楽しみでしかないですね。Are you happy that you'll be able to practice kickboxing? And yes, of course. But while I couldn't do anything about kickboxing. I've done boxing, which I really didn't like. But to be able to train in the boxing gym and boxing manner, I think my ability is boxing ability is gained. So I'm more of a complete kickboxer right now. So I'm looking forward to showcase my fight to everyone at the venue on Saturday. I'm sorry, on Sunday. もうお一方、青木真也選手にも質問させていただきます。前回で終わりかと思った青木選手とワンの物語がまた続くことになりました。この数日後の試合で青木選手は何を見せたい、見てほしい、感じてほしい、そういうことを今考えていらっしゃいますか？そうね、終わりたかったんだけどね、だからなかなか続いちゃいましたね。
何を見せたいものがないです。やりたいこともないです。やる意味もないと思います。そういうものをちゃんと表現できたらなと思います。そしていいものになるんじゃないかなとも思います。My question is to Shinya Aoki, and we all believe that your last match was the final episode in your one championship career, but it looks like it will be continuing. What do you want the audience to see? And the answer from Mr. Aoki was, well, I want it to be the end, and I don't have anything to show. I don't want it to show anything, and I don't know if there's any meaning to me fighting in this match, but I will do my best, and I will express that in my own way. すみません、日刊スポーツの千葉と申します。チャトリさんに伺いたいんですけど、ハガティ選手が怪我ということで、バンタム級キックボクシングのチャンピオンがいなくなると思うんですけど、もし、暫定王者を決める試合を今後やるとしたら、今大会でバンタム級キックボクシングの試合が2試合あると思うんですけど、與座選手とスーパーレックス選手、あと秋元選手と、ウェイ・ルイ選手の試合があると思うんですけど、それがその何ていうんですか、準々決勝みたいな感じで勝った相手が暫定王者決定戦みたいな感じで考えられなくもないかなと思うんですが、いかがでしょうか。This is a question for Chatri. So as far as how he got injured, and there's going to be a vacant title for bantamweight division. So are you going to decide interim champion between Yuza and Super League and Akimoto versus his opponent? So that's going to be the semi-final for the decider match for the interim champion. And then are you going to do the final to decide the interim champion until he comes back? That's a great idea. You know, obviously, yes, those four athletes are the best on the planet right now in the bantamweight division. So it makes sense. I hadn't really thought about it, but that's a great idea. So we will follow your instructions. すごいいいアイディアですね。素晴らしい選手が揃っていることには変わりないので、あなたがそういうアイデアを持っているというのも素晴らしいですし、またいろいろ教えてください。あとすみません、もう一点、吉成名高選手に伺いたいんですけど、事前の、UNEXT の投票で、ファンの予想、勝利予想みたいなのがあったと思うんですけど、名高選手だけ、100%、勝利予想というのが出てて、さすがになんか 100% って出ると逆にやりにくいのかなとか素人目で思ったりもするんですけど、そのあたりはどうでしょうか。そうですね、そうやって自分の勝利を予想してくださるファンの皆様の意見というのは本当に光栄ですし、すごく嬉しいことなんですけど、自分の中では絶対勝てるっていう自信はもちろん持ってるんですけど、一生懸命練習してきたんですけど、やっぱ対戦相手のヌンスリン選手も、ここ2ヶ月仕事を休職してまで一生懸命練習してるっていうのを聞いてるので、本当に全てをかけてくるつもりでヌンスリン選手もやってきたと思うんで、自分の中では全く油断っていうものはなくて、もう本当に相手との向き合って、自分も本当に死に物狂いで追い込みをしてきたんで、自分と相手の戦いだけに集中して自分のやるべきことをやれば、勝てるっていうふうには思ってるんですけど、それが変にプレッシャーになったりっていうことはないんで、純粋に嬉しいですね。はい。The question is for Nadaka. UNEXT recently did the survey or voting, and the fans predicted that you're going to win your match against Nusrin 100%. And when I hear that, I'm only an amateur, but the 100% is doing too much. I mean, it puts a pressure on you. So what are your thoughts? Is there any pressure on you? And in response to that, Nadaka responded, well, it's great that the fans are predicting me to win. I'm very happy about that. I'm very honored. And I've been working very hard and practicing hard, but I'm not taking this much lightly in any way because I know Numsering, my opponent, has taken off time off from work in the last 2 months. He's got everything riding on this, and I'm practicing hard. I'm pushing myself to the limit, so I'm only focused on this match right now. Andrew Whitelaw, SCMP. Now, Bill, change of opponent, a formidable one, and a change of weight class. What can the fans expect from you in this new weight class and again in kickboxing? ครับผมนาบิลนะครับนี่เป็นคำถามสำหรับนาบิลนะครับผมก็ในครั้งนี้นะครับนาบิลนะครับจะเปลี่ยนเวทในการต่อยนะครับจะปีนขึ้นมาแล้วก็เป็นการคิกบ็อกซิ่งด้วยอยากจะถามครับว่าแฟนๆจะได้เห็นอะไรในนาบิลในครั้งนี้ครับ
อันดับแรกต้องขอบคุณก่อนครับที่ยังมอบโอกาสให้ผมครับที่ได้ชกในไฟล์นี้เพราะว่าตอนแรกก็ไฮเกอร์ตี้ก็ถอนไปเนาะก็ไม่คิดว่าจะได้ต่อยแล้วแต่ยังดีครับที่ยังหาคู่ชกมาทันแล้วก็ถึงได้ชกแต่เป็นในรุ่นเฟเธอร์เวทแต่ก็ยังโอเคครับอย่างน้อยก็ยังได้ชกก็ต้องลองดูครับว่ามันเป็นยังไงผมรู้สึกว่ายังไงในอนาคตผมก็ต้องขึ้นไปอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ลองรับไปก่อนครับน่ารู้สึกว่าไหวครับไหวก็จะทำไม่ได้ครับ First of all, I would like to thank One Championship for giving me the opportunity to still fight in 173. My original opponent, Haggerty, have some injury and he have to be pulled out. I thought to myself that I must miss out on 173. Now with this opponent, with this new opportunity within featherweight kickboxing, I'm very excited because I thought that one day I have to move up to featherweight anyway, and I think I would like to try this featherweight kickboxing. I think it's going to be interesting. 対戦相手が変わったナビル選手に対しての質問でした。選手キックボクシングにも変わりましたし、対戦相手も変わったというところでどのような思いかという質問でした。回答ですが、まずはこのように対戦相手が怪我で出場できないながらも173に出場できる機会を与えてくださった皆さんに感謝をしたいと思っておりますと。でまず対戦相手がいなくなったことでもう試合は組まれないのかなと思っていたんですけれども、もともとフェザー級にいつかは上げたい、そしていろんなディスプリンで試合をしてみたいと思っていましたので、ムエタイからキックボクシング、そういった変更に関しては全く問題なく、そして楽しみにしている試合になりました。Chatri, very exciting times for featherweight kickboxing. We've got that fight. Marat's been waiting. Anpo says he wants revenge on Nouri. And then Tawanchai is in action against Lui Mingyang next month. So how do you see the number one contender picture? Is it there for the taking on who gets the best performance? Yeah, we really got to see. It's crazy how stacked all the divisions and all the disciplines have become, especially when you look at the top 5 in each weight class, in each discipline. It's just it's a murderer's row. So we're gonna have to obviously see what's gonna happen in 173, and then obviously Tawanchai's fight in December to determine that. But yeah, I mean, it's very, very exciting times. I think if you're a fan of martial arts, any discipline, this is an incredible time. 質問ですが、この今フェザー級ではたくさんの有力の選手がいます。例えばマラット、コルシアもそうですし、そしてマラットと、ノイリと戦いたいと言っていますし、そしてタワンチャイもルーメンヤングとの試合が控えていて、次のコンテンダー、それタイトル挑戦者が誰になるのかということはなかなか決めにくいものだと思いますが、それについてはどう考えていますか。それに対しての答えですが、確かに、この階級に限らず、どの競技においても、そしてどの階級においてもトップ5というのは非常に熾烈な戦いがありまして、本当に死に物狂いで戦わないとなかなか上に行けないという状況があると思います。まずこの173のイベント結果を見て、そしてタワンチャイも12月に次の戦いを控えていますので、まずそこを見てこれから決定したいと思います。Ladies and gentlemen, we have time for 2 final questions from our friends from the media. スポーツ日本の酒井です。輪島選手に質問です。今回ワン初出場ということでワンの印象だったり、そして今回高身長のナビル選手と戦うということで高身長の選手と戦うことについて思うことがあれば教えてください。ワンの、印象なんですけど、そうですね、すごい世界中の有名な選手が集まっていて、すごい舞台だなと思いますし、K1 からの選手もすごいたくさんいて、それもちょっと懐かしいなと思ったりしてます。で、対戦相手のナビル選手、すごい高身長で、僕が今まで戦ってきた中でも、一番高い選手なんですけど、試合決まって、急遽だったんですけど、しっかり対策してきましたし、それを試合で見せたいと思います。What's the question for Wajima? This is going to be your first one championship bout in your career, and your opponent is a very tall Neville. Any thoughts on one championship and your opponent?
the answer from Wajima was that my impression about One Championship is that there's so many notable fighters having contract, and I think this is great on stage for fighters. And there's lots of people who used to fight for K1, so I feel a little bit of nostalgic and great to see them again in One Championship. Per Neville, he's very tall, of course, and I think he's the tallest opponent of my career, but it's just a short notice, but I studied well enough to get victorious against him, so I'm looking forward to fight him. もう一人、パシオ選手に質問です。相手のホームである日本で2階級制覇を狙う今の心境について教えてください。My question is to Joshua Pasio, and you are practically on the road fighting in your opponent's home and pursuing a two-division title win. And what are your thoughts right now? First of all, I just want to thank God for the opportunity. One Championship, Sir Chadwick, for the opportunity again. I'm just so happy, to be here fighting the land of the rising sun. And it's my first time to compete here, and I'm so honored. And I know Japanese people is very respectful. I respect them a lot, and it's a new territory for me. It's a new territory for me. It's my first time competing here, but I'm more focused on Yuya Wakamatsu, and throughout all my career, I fought in an enemy hostile, so it's not new to me. It's not new to me. Pressure, it's not new to me. So it's a very, very big challenge. But what can I say? Watch me November 16 become a two-division world champion. パショ選手への質問でしたが、こちら、2階級でも目指すということで、王者を目指すということで、それについてどう思うかということですが、それに対しての答えですが、まずワンチャンピオンシップ、そしてチャトリ会長にこの機会をもらったこと、本当に感謝したいと思います。この引きずる国で戦えるということを、私自身もとても嬉しく思っておりますし、実はこの日本で戦うというのは、これが初めてなのですが、やはり皆さん、私にリスペクトを払ってくれて、本当に良い経験をしています。こちらは、ここで戦うというのは、私にとっては、日本はね、新しいテリトリーであって、ちょっと未経験な部分があるんですが、私はキャリアを通して何度もアウェーで戦ってきましたし、それ自体は全く新しいものではありません。11月16日、必ず2階級制覇します。見ててください。MMA プラネットの高島です。武選手と名中選手に同じ質問なんですけど、今回、サークルケージが使われるということで、リングでないところでの戦いになるんですけども、ケージの中で、円の中で戦うということで、これまでと違った戦い方になるのか、ケージだからなんか違った面が見せれるのか、そのあたりどのように考えてますか。はい、そうですね。自分は一度ケージで試合をやらせてもらったことがあるんですけど、そこから、かなり時間が経ってあまり感覚としては残ってなかったんですけど、今英和スポーツジムでいろんな皆様がサポートしてくださって、リングが2階にあったんですけど、1階にケージの、特設で立てていただいて、その中で練習をさせてもらえたので、ケージの感覚だったりとか、リングではロープの反動が使えたりとか、いろいろ違いがあるなっていうのは肌で実感できたので、いざケージに上がってみてびっくりすることはもうないと思うので、ケージならではの技術もいろいろ身につけられましたし、そういったところも試合で見せれればなというふうに思ってます。So this is a question for Nadaka. So this is going to be your first bout in the circle cage. So are you going to show us a different strategy, or are you going to have a different feeling for the fight? Then the answer was, yes, of course, this is going to be a totally different match in the circle cage. But you know what? In my gym, they are generous enough to make the cage on the first floor. We only have a ring up until them on the second floor, but I will be able to practice in the cage on the first floor of my gym. So thankfully,
I get to practice lots of strategy for cage. Of course, in the ring, we'll be able to use ropes, but we can't do that. But I think I can show you the new strategy that I have for the ring, especially for the ring, for the cage. たける、イエスさん。はい、そうですね、ゲージ初なんですけど、これだけ、現役やってきて、このキャリアで初めての経験ができるっていうのはやっぱすごい楽しみなことでもあるし、それを想定した練習もしてきたんで、それは大丈夫かなっていうのと、思いっきりゲージを楽しもうかなっていうのと、あとは僕は日本大会で1でまだ勝ててないんで、この試合で日本のファンの皆さんの目の前で最高の勝ち方で勝つんで、当日応援よろしくお願いします。最高に盛り上げます。This is my the first cage match in my long career, and I've had a long career. This is my first time, as I said. I'm looking forward to it. I had some the strategy, the work that I put into, and I practiced very hard for it. But the thing is, I haven't won in one event held in Japan, so I'm looking forward to changing that.